Sampai sing tini Pachimani ko Dewan Kusum Pradhan paro sapajak tini sing oro nukhung kaini nukhungo sing phalekya sini ideology to bobagrani ideology to sing jotono saimano gurui jagao sing kisa je chuktoi sing subalai phekya mairom 50 kg te financial kisa sing phekya sini logio phaijak sini borom ganang sini Bhupesh Deborma te members te leaders rok sing phaijak sing joto kha baksakai bobagrani khorang tisaino sing tagbo tongkho ke pratiti jagaono sing thangi suba chuk khayo guthoi ungthung mai mase angthung gurui nukhung thung sing jotono suba chuk khai tongo getini sing oro phaimani karon gangke noro nugui saimano hanai uiko oro kaisa nukhungo nok pura nok ni manai khunui boy ri chum jotono soksai khibijaka ngai bini nukhungo chanani pono kuri ri chum pono kuri noro nukhana tasingo aboni bagi belai dukhito ngai chini chairman bo chungno saka ngai chung jotono khabak sake mililai chung jotoni si credit haisi orang joto chung joto tipramotha ni je leader of tongnai ang jotono credit nai tumani hinkangke borbo joto khokja khoni chungno chuba chukni bagino chung tini oro phai chuba chuk khaipemano oro kuno bishal Deborma kaisa Bhupesh Deborma chini members manik uchui chini members bo simingya omo chung joto luku khokja khoni je chubai 10 taka 20 taka chungno je handover khai phai bote hakino chung chuba chuk khai nge omonono belaino kha ang kha kahamya pharo chini korbong ni ngai chini bobagrano bo yaphanai te chini leader rongno bo yaphanai ang joto jagono haike chuba chuk khaithung naithung te tumani hinkangke tabuk to koloma season tui ni kisa problem tongongke chung ojogo tui bo kaisa chung kol kai rnai ni chairman ta sing saka oro Kusum Pradhan paro ge boroni ojogo ang orote kaisa bo khaipena oro bazar kanao kaisa otor khe boroni community omo toilet abo pray kotor khlai rnai ni bo saka bobo visit khaipe mane khungo ke bono saka ke pray abo 4 lakh tuti ni korno khlai rnai ni salaika haike chung bobagrano logir thai chung tabuk sini manthai ni bage chung khancha bobagrano logiri tongmaba tini bobagrano logiri chi tini oro sapayo chung tini jodin bobagrano logiriya khai chung tini oro sapaya kaisa kaisa suba suk khlaigla khamo ang haipano saya saglak chung CPM no bo saya saglak ba chini partner boron bo saya saglak tumani hinkangkai haipano sarkar chini bo sarkar tong chini bo adhikar tong tabo haini bai chung je jaga pon thangai chung fight khlai omo khaiman surote kaisa norono ang koinai norok bobagrano taya kadi kisal lokir ge haike rkhangke chungbote omo bukhak rangnai ke chung oine jaga thangai ebo fan khlaine chung chuba chuk khlaimanai haike chung bukhokjuk norok bini chehara bo nukha botabo bini busai krei kharjak bini busamasa makham bini busamakham tongo bonus nai pusi sar jangnai ba ye belaino omo kha kosto nanggo jang koinai datino bini busai rok kaham korongkhai hirogui phaitong hasalo tongoi to gothogya ge oroni chini takho buku bukra okra chakra para proti bisino khoma sanoi bobo phaitong osuno sayang kognarna